rahmatihi wa fadlihi wa ila hadrati sayyidina Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam, summa hadrati jami'i ikhwani minal anbiya wal mursalin alaihim salatu wassalam wa usulihim wa furu'ihim, summa hadrati jami'i alihim wa ashabihim wa ila hadrati jami'il awliya wal ulama was siddiqina wa ila hadrati jami'i al-mufassirina wal muhaddithina wa khususan hadrati jami'i muallimina wa ila hadrati jami'i walidina khususan Sayyidina Mbah Soleh Darat bin Umar Semarang wa ila hadrati Sayyidina Al-Ghawth wa ila hadrati jami'i man yahduruna fi hadzal majlisil mubarak wa hadrati jami'i man ta'allaqa bihim wa man ta'allaqa bi rabbihim wa ila hadratil jami' wa jami'atan li kulli niyyati wal hajati wal maqasidi 'indahu ta'ala fid din wad dunya wal akhirah. Billahi walillahi ta'ala al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله يا لطيف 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 يا
لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيفا بالخلق يا عليما بالخلق يا خبيرا بالخلق الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بالخلق يا عليما بالخلق يا خبيرا بالخلق الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي رسولك وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا أبدا مثل ذلك والحمد لله رب العالمين. Ini keadaan di sini. Oh, matur nuwun. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Niki napa? Kita sampun manggi ayat sekawan doso setunggal dari surat Al-Baqarah. Dialoge Gusti Allah secara lafat. Secara lafat niku dipun lafataken dhateng Bani Israil dan termasuk orang-orang yang berhubungan dengan Bani Israil. Terusanipun ayat ingkang kala wingi sekawan dasane ya Bani Israil al-kuru ni'mati allati an'amtu alaikum al ayah. Nerusaken ingkang ayat niku wa aminu bima anzaltu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih wa la tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun. Mbah Soleh nyerataken dua ayat wala talbisul haqqo bil batili wa taktumul haqqo wa antum ta'lamun. Wa aminu dan imanlah kalian bima anzaltu kan terusane Bani Israil. Bima anzaltu terhadap apa yang telah aku turunkan Allah, yang telah Allah turunkan musaddiqal lima ma'akum sebagai pembenar terhadap apa yang sudah ada pada kalian. Taurat, Zabur, Al-Quran itu sakjane sinkronitasnya nyambungnya sangat datang kitab-kitab sebelumnya, dan kelanjutan syariat itu tadi berkesesuaian kali zaman yang ada. Cuman syariat tadi nyambung, bahkan kalimatun wahidah sak kalimat sing sami mustawayah, sing sami terhadap kalimat yang sebelumnya mentauhidkan Allah. Nah, nyambungi sing kaya ngoten niku wau dikatakan dawuh Gusti Allah musaddiqal lima ma'akum, pembenar dari apa yang sebelumnya pada kalian.
Wala takunu awwala kafirin bihi wala tashtaru bi ayati thamanan qalila wa iyaya fattakun. Wala takunu, dan janganlah kalian orang Bani Israel Yahudi yang kebetulan di sini di mukhotobi nanti ditafsiri Mbah Soleh nggih Yahudi, jangan menjadi awal orang yang kufur, yang menentang terhadap apa yang diturunkan sebagai pembenar dari kitab kalian sendiri. Kalau wow, wala tastaru bi ayati thamanan qalilan. Keadaan waktu itu kenging nopo kok mereka itu kesannya rodo wegah kali kelanjutan ayat ini, soalnya mereka punya orientasi duniawiyah punan orang-orang Yahudi. Gusti Allah nerusaken wala tashtaru, dan janganlah kalian membeli dengan ayat-ayatku samanan qalilan, harga yang sedikit, artinya duniawi ini. Wa iyaya fattakun, dan hanya kepada saya Allah Ta'ala fattakun, kalian maka bertakwalah. Wala talbisul haqqo, dan jangan kalian campur adukkan al-haq dan batil. Soalnya mangke di dalam mengelabui umate wong Yahudi dewe, jamaah Yahudi niku ono sing dikurangi, ono sing ditambah, ono sing dirubah, dicampur. Wala talbisul haqqo bil batili wa taktumul haqqo, dan sedangkan kalian menyembunyikan kebenaran wa antum ta'alamun, padahal kalian tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Dawuhipun Mbah Soleh, lan padha ngimanaken sira lan ngestoaken sira kelawan kitab Quran kang wus anurunaken ing Quran ing atase Muhammad. Niki kula garis bawahi malih, kita itu napa ketika kabar terhadap wahyu Gusti Allah niku menurunkan terhadap orang yang kredibel di dalam manusiawi dan kehidupan bermasyarakatnya dulu. Satu contoh ngeten, Kanjeng Nabi itu sebelum diutus menerima wahyu, beliau dijuluki Al-Amin dahulu. Mboten milih Al-Amin ini orang yang nantinya kafir, orang yang nantinya munafik, orang yang nantinya ateis, orang yang nantinya iman, kabeh njuluki Al-Amin, karena ndak ada kepentingan penolakan. Yes, murni sosok seorang pemuda Muhammad ini layak dijuluki Al-Amin, yang terpercaya. Sehingga julukan itu di kaum jahilah sudah hadisnya kata lek niku. Nomor kali ketika Ka'bah waktu itu ada renovasi, Hajar Aswad ini kan simbol kebesaran bagi Makkah waktu itu, sehingga ketika mau meletakkan kembali di Ka'bah, wong udur-uduran, wong podo rebutan kesempatan untuk saya yang lebih baik untuk meletakkan Hajar Aswad pada tempatnya lagi. Kaum yang lain, misal Bani Quraisy, Bani yang lain, itu saling udur-uduran, aku sing lebih tepat karena keluarga kami lebih mulia dari kalian. Sekitar beberapa kabilah itu tadi rebutan udur-uduran oleh kemuliaan menempatkan Hajar Aswad kembali. Ternyata ketika diundi, niki sakderenge masa kenabian nggih, ketika diundi wa fi riwayatin, pokok sapa sing mlebu Masjidil Haram kawitan meneh, mungkin sulusul lail akhir, cara wong biyen melek bengi meni sing paling meruput sapa dhisik iku sing layak. Ternyata begitu besok itu ternyata seorang Muhammad, dan ini tidak ada yang menolak sama sekali, mboten wonten sing nolak. Oh berarti ya Muhammad. Tapi seorang pemuda Muhammad niki wau ketika menentukan sikap, mboten kula gambile lah ngaten, mboten kula. Rasulullah dengan bijaknya mundut kain yang persegi 4 per kabilah nderekaken ngangkat. Kebijakan ini diterima dan meredam dari
pola sing sektariannya dalam kabilah-kabilah. Nah, sakderenge diangkat menjadi rasul dan diangkat menjadi nabi sebagai utusan pangeran wis ndudono dhisik kelayakan orang yang akan dipilih nanti. Sehingga ketika orang yang berakal sehat seperti Abu Bakar As-Siddiq yang tidak pernah merasakan paganisme, mboten nate pernah merasakan menyembah berhala. Begitu yang tertunjuk Muhammad, imane langsung utuh. Soalnya nyambung banget ambil keadaan sebelumnya sosok yang dipilih tadi. Gusti Allah mesti ngaten. Gusti Allah mesti ngaten. Pun masa nabi-nabi Bani Israel nggih ngaten. Sehingga nanti nggak membingungkan ketika ada perintah keimanan terhadap sesuatu yang gaib. Ndek wahyu tadi gampang. Gampangnya ngaten. Masa tah durung roh siksa kubur, masa tah durung roh akhirat, masa tah durung roh rupane dosa. Tapi yang membawa ini orang yang sangat kredibel di dalam kejujuran Al-Amin dan di dalam tidak punya kepentingan. Sehingga dilihat dari sini orang sudah tidak bertanya. Baru kok tambah ilmu, tambah iman. Baru wonten ayat lagi zadatsum imanan ma'a imanihim. Mereka bertambah iman dari iman yang sebelumnya. Nah, niki rahmati Gusti Allah itu sebetulnya begitu. Lah fase pemahaman seperti ini terpangkas. Koyok-koyok Al-Quran ini memaksa untuk iman. Lek gak iman disiksa. Ini yang terpangkas oleh kebodohan yang tidak mau mengurai informasi. Nggih, pangapunten termasuk zaman ini. Kula terjebak di lingkup mindset itu juga pernah, sehingga merasakan wah mangkane wong memaksakan keimanan dirinya berat nantinya. Gusti Allah padahal mboten ngoten. Polanya tidak seperti itu. Pun nggih, mangka niku Mbah Soleh dawuh ngeten, lan padha ngimanaken sira lan ngestokaken sira kelawan kitab Quran kang wis anurunaken ing Quran ing ngatasé Muhammad. Jadi personalnya disebut. Hale nyocoki lan muwafaqati. Muwafaqah itu ya berkesesuaian, nyocoki. Ing kitab Taurat kang tumurun marang Nabi Musa lan aja ana sira nika wau. Wa aminu bima anzal tu musaddiqal lima ma'akum. Ma'akum itu bersama kalian dulunya wahai orang Yahudi. Taurat punya Nabi Musa itu berkesesuaian dengan yang kami turunkan kepada Muhammad. Gamane ngoten. Tapi mboten plek. Lek plek lah Kanjeng Nabi koyok ngarang dhewe soalnya plagiat terhadap kitab sebelumnya. Mboten juga. Fatihahnya paling unggul. Soalnya Fatihah tidak diturunkan sebelumnya. Jadi mboten juga. Lan aja ana sira kabeh ya ma'syarul yahud. Wahai semua orang Yahudi iku wiwitane wong kang kufur lan angas kelawan Quran. Sepurane kula rada banterno wis bareng salon seakan wong ndek jero kalih niki wis tak banterno rada sepunten niku lho. Maka dadi ana wong kang mburinira lek awake naudzubillah generasi pertama dari Yahudi waktu Quran turun itu kafir. Maka dadi ana wong kang mburinira iku manut ing sira wala takunu awwala kafirin bih niku wau. Maka ana durakane iku tetep ing atase kabeh. Jadi Allah Ta'ala menghukuminya sing manut ya katut ndek lakon duraka. Penjelasannya lho kene apa wong mek sekedar melok kok katut durakane sing dieloki. Mangke wonten keterangan yang berbeda lagi karena Gusti Allah niku ngekei independensi hati dan akal pada setiap manusia, termasuk ruh rasa. Sakjane lek gelem angen-angen piyambak niku pasti selalu terjadi. Makanya Kanjeng Nabi dawuh istafti qalbak.
Jadi mintalah fatwa istafti qalbaka terhadap hatimu. Jadi setiap orang termasuk pengikuti nika wau kene apa diarani duraka pisan ambek Mbah Soleh. Soalnya enggak nyuwun fatwa ning atine dhewe mek elo-eloan grubyuk. Nah, durakane itu tidak memfungsikan hati sing wis diparingno, wis dianugrahne ambek pangeran. Maka ana durakane iku tetep ing atase kabeh lan aja ana padha ngurupaken sira kabeh. Ngurupaken iki menukarkan nggih, bahasa Pantura ngresik ngoten, ngurupno lah ngijolno. Niku walatas taru bi ayati niku. Lan aja ana padha ngurupaken sira kabeh kelawan pira-pira ayat ingsun ingkang ana ing dalem Taurat kang mertelaaken sifate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja kok urupaken kelawan bondo donya kang ina lan padha wedya sira kabeh ing ingsun. Aja wedi sira kabeh marang liyane ingsun. Iku ayat sing pertama wau 41. Dados keadaan Taurat sendiri itu oleh Allah Ta'ala sebetulnya disuruh mengimani dengan utuh, tapi orang Yahudi merubah. Gusti Allah mboten maksa wis langsung kon kudu percaya Quran, mboten. Padakna dhisik ambek imanmu sing temenan objektif dengan ilmu Taurat sebelumnya. Lan aja ana padha nyampuri sira kabeh ing barang kang hak kang wis den turunaken marang sira ing dalem Taurat. Kaya sifate Muhammad aja sira campuri kelawan barang kang batil kaya tulisanira dhewe kang ngowah-ngowahi ing sifate Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi akhir zaman sampun disemerapaken dengan sifat detailnya oleh Allah Ta'ala di dalam Taurat, sehingga ketika informasi tadi menjadi buram karena polahmu dhewe sing gak pate iman ambek Tauratmu sendiri sebelumnya. Lan malih aja ngumpetaken sira kabeh ing barang kang hak saking sifate Nabi Muhammad kang kasebut ing dalam Taurat, ing hale sira kabeh wis padha weruh kelawan sak temen-temene setune Nabi Muhammad iku nabi mursalun ing dalam akhiruz zaman, kang den utus di dalam akhir zaman. Untunge umat Muhammad ini ki masuk gak roh kabar Taurat secara detail, tapi semerap kabar riwayat sing sahih tetep sing nika wau al-amin. Terus itu tadi kabar-kabar yang realitas ketika wujudnya Muhammad. Kan kalau Taurat kan kabar sebelum wujudnya Muhammad. Lah untung Allah Ta'ala niku sik njagi riwayat hadis sampai detik ini, padahal umur 1400 tahun lebih tidak pernah buram dan bergeser. Itu sifat Muhammad yang ada di riwayat yang sahih, gak jare, terus gak bisa dipalsukan dengan hadis maudhu, karena masih utuhnya terjaganya riwayat niku. Nih kalau ini kita matur lo mesti elek ngono, mboten saged. Tidak ada satu sejarah pun yang ribuan tahun masih otentik dari segi riwayatnya, tidak ada. Awake ingin coba contoh Sultan Agung wis sebagai orang yang gampangane menjadikan Jawa ini sudah berbeda dengan sebelumnya, revolusioner dalam masa selanjutnya setelah Majapahit. Katakan ini misal mantun Demak, terus Sultan Agung sing fenomenal bagi orang Jawa. Matene umur 500 tahun wis banyak versi. Nah, ini 1400 tahun lebih. Ini artinya Allah Ta'ala ngekei contoh pembandingan seperti itu, sehingga kita bersyukur sekali. Iman kita tidak dipersulit oleh Allah Ta'ala. Ben mantun yakni setune ahli Taurat iku den perintahi kabure iman kelawan Quran, baru lek wis ngimano Taurate dipurih ngimano Al-Quran. Krana imane kelawan Quran iku iman kelawan Taurat. Semongso ora iman bil Quran ya ora iman bit Taurat.
Jadi kan nyambung wahyu ini pangeran sampai suhufi Nabi Sis 50 putrane Nabi Adam, nyambung kalimatun sawa, dalam kalimat yang sama meniadakan Tuhan selain yang benar-benar hak sebagai Tuhan. Terana wis kasebut ing dalam Taurat janjine Bani Israel arep iman kelawan Quran kang diturunaken ing atase Nabi Muhammad ibni Abdillah sifate kada wa kada. Nggih. Terus gitulah pokoknya awake dhewe sing paling penting niki. Kita niki kalau dapat kabar sesuatu yang mungkin menjadi pertanyaan di diri kita, balik mawon terhadap siapa sing nggawa kabar iki mang. Orang terbaik yang sampai detik ini keberkahannya terbanyak dan tidak ada yang mampu mengalahkan. Saat ini petilasane mawon. Orang berharap kebaikan, keberkahan dalam kehidupannya. Sing tawasul atau sing ziarah sak donya pun kita googling sinten. Ya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sing nggawa kabarken kita. Maka awake terurai gampangane mboten liar di dalam pemikiran kita sendiri dalam menjimpulkan agami kalau wau. Pangapunten mugi-mugi manfaat.